Mkhristu wa mtundu wanji odzibisa chonchi? Believer wa mtundu wanji odzibisa chonchi? Dziululeni kwa abale, dziululeni kwa anansi. kwenikweni, koma Chitumbuka chimene akuchinenacho afuna kuti asena abale ake asamdziwe. Ndinu Mulomwe. Bwanji, bwanji, bwanji mukuvuta anthu ndi Chilomwe? M'bale wanu kukumana naye, m'bale wanu mtawuni ya Lilongwe, kama kumana naye mu Mzuzu, inuyo ndi Msena, monikeni muchisena, mwalamukatani? Iyenso kuita kudzidzimuka, aa, chisena chimenechi bwanji? Koma mkwizike nacho Chitumbuka, mwauka muno malola munthu Msena angamve kuti mwauka? Kudzibisa, kudzibisa, cholinga chanu ncha bwanji? Bwanji simukudziulula? Apaseni moni wa kumtundu kwanu, apaseni moni wa chilankhulo chanu, wa kumudzi kwanu, apaseni moni onga Lomwe, apatseni moni wa Chichewa chenechene, apatseni moni anzanu monga Atumbuka okhaokha, apatseni moni, apatseni moni. Tudziwa kunja mudakhalitsa, inde, chikhoza chodachisiyani, apatseni moni. Ndinu Malawi, ndinu Malawi. Akudziwa ndithu kuti munthu usanaphunzire mapezana naye kunja, pezana naye kunja, "Morning, how are you?" Nzanu Chizungu sakuchidziwa uyu, sakuchidziwa uyu. Haleluya! Dziululeni, dziululeni kuti ndinu believer. Dziululeni kuti mumapemphera, mumapemphera. Akufuta mumapemphera. Ah, ah, pamene pakuti pamene ndiyankhe kuti bwanji pamenepa? Ah, ndikuyankhani beni. Funso njoti ndikuyankhani beni kuti mumapemphera. Dziulule chimene uli, dziulule Muyuda, dziulule. Ndine intercessor, phada sinimapanga, ndine intercessor. Dziululeni, dziululeni. Ndinu wokwatidwa? Funso savuta kuyankha, inde kapena ayi. Ndinu wokwatidwa? Ah, ii, ndi zinthu zachimene zililimo kuti ndiyankhe kuti ndinokwatidwa ka ndiyankhe kuti sindinokwatidwa, komatu chala chake akunena chonchi mulilini. Ndinu wokwatiwa, amayi? Ndinu wokwatiwa? Ati, "Ah, koma ndili mpakati mpakati." E, ndinokwatidwa komanso sindinokwatidwa. Wayankha bwa? Funa uwine konsekonse, udye konsekonse. Muyuda, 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 nena chimene iwe uli. Mudziwa, kudzibisa kwina kulikonse kukapangisa zinthu zambiri kuonongeka. Dziulule, and nthawi yabwino kwambiri ndi achibwenzija. Dziulule. Mundifuna ukwati? E, ine ndinena phiri, ineyo ndinena banda. Ineyo mwezi ukangobadwa pang'ono, kakhunyu kakhunyu kamandipeza. Mafuna ndikudziwiseni letu, dziululeni, dziululeni, akudziweni. Mundifuna ukwati? Ine ndinodwala, ndimamwa. Apa pamalimba, apa pamalimba, apa ndimati ndinadabusa pamene panda kuti muvi wabaya ubaye dzenidzeni. Muuzeni ndimamwa kuti kwambiri, aumwa achita obisirana. Nthawi yake sinoyi, nthawi yobisirana sino. Nenani poyera, zidachitika. Si onse amene akumwa nkuti adali ozunguza. Aa, nenani poyera, mundifuna ukwati? E, ndimamwatu mankhwalawa, kani mamwa pa wiki kamodzi. Matenda achene sindanenetu pano, kamankhwalawa ndimamwa pa mwezi kamodzi. Kapena mankhwalawa ndimamwa daily, kuti amene mukumanga naye ukwatiyo adziwe kuti ndikutenga mkazi amene daily amamwa mankhwala, ndikutenga mamuna amene wiki ina iliyonse amamwa mankhwala awa. Ena amamwa putha pa mwezi, pasate pena paliponse. Matenda atu amene believer, kudziko kuno kuli matenda ambiri, matenda ena alibenso mayina ake. Nde madokotala amuna amangoti awadzamwa pachaka kamodzi, ena amampaso utadzamwa pachaka kawiri, ena odzamwa pachaka. Kuli mankhwala, believer, kudziko kuno. Ena kwamwa pa mwezi kawiri, ena kwamwa wiki nalonse kamodzi, ena amamwedwa tsiku ntsiku. Usanagone umwewa, kapena mama uliwonse usanambe kudya dzimwawa. Matenda, mundimva mwana Mulungu? Matenda ena ngoti pena mutu, mutu, kamba za mutu, mutu kupweteka kapena mutu kusokonekera, ndi adokotala ndi mankhwala adzimwedwa daily. Matenda ena ndi mthupi momwemo, zinthu zidangosokonekera basi, mankhwala chonse amamwedwa daily. Ndi mukamabisirana osadzulula, amadzapezererana day ina kuganiza kuti amunanga muno mulibe, atenga mankhwala onse asiya pa bedi. Mamuna bwerera kuntchito, atsegula chitseko namba 1, sadamve ali kuchipatala, li busy kuwerengesa, funa amwe ochuluka, famamwedwa nthawi ya mmamawa. Asadamwe kapu ili m'manja, mamuna alowa kuchipinda kupeza dzimankhwala zili phwi. Mamuna samazidziwa kuti muli mankhwala mnyumba muno. Kenako akumfunsa, "Nabanda, idzi ncha?" "Pepani, pepani, pepani, mankhwala nangotchwika awawa." "Bwanji? Ndikuwadziwa mankhwala awa. Amene amamwa mankhwala awa ndikuti mthupi mwawo muli matenda akuti. Bwanji nabanda, nabanda, nabanda?" "Pepani, pepani." Mangomva chipinda mbaulira, "Wandipha!" Aulira zibambo. Why? Kudzulula kunavuta poyamba. Ndinako kutsimikizika mtima kuti muvi wabaya, koma ndikunena ichi nchoona. Dzululeni poyambirira, dzululeni kuti ndinu ndani, dzululeni kuti mmapanga chani, dzululeni kwa abale anu, dzululeni kwa amuna anu, kwa chibwenzi chanu, dzululeni kuchitira kuti zikadzadziwika mawa mudzasokoneza zinthu zambiri. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Muyuda, Muyuda, dzulule, dzulule. Usamangulola aliyense kuseweresa bere lako. Wina abwera kugwire bere, wina andiwe. Muyuda, dzulule. Phada sinimapanga chibwana, ndilibetu kapena mandiona kumwetulira kapena kukuyandikira, Nimaoneka kuphweka m'maso mwakwe? Umandiganiza ngati nda uli mchiyembekezo pa ine kuti uli ni mkazi kale ngomagonanso ndine? Phada ameneyo tine simmapanga, undimva? Kukhala koyamba lero, kumaliza lero, usadzapangenso zimenezi. Ndikukupasa yellow, ukadzabwerezanso red card, nzakummangisa. Muyuda, dzulule. Ndi amawapangana okhaokha mzimu wachigolo anjala mchuno. Mzimayi uja si mzimayi wambayi, ndipo ama onse aja amakudziwa. Usamuyambe uja, akuyalusa. Lero tikunena kuti kumvetsetsa ndi kukhululuka. Mzimu womvetsetsa zinthu sowa, mzimu womvetsetsa zinthu sowa ku dziko. Kumvetsetsa ndi kukhululuka, pali nkhani ziwiri apa. Believer adzimvetsetsa, believer adzikhululuka. Tikamanena kuti awangoyera mtima, amadziwika pakumvetsetsa zinthu, kuimvetsetsa nyengo, kumvetsetsa nyengo zimene adadusa, kumvetsetsa kuti zidachitika chifukwa chani, kumvetsetsa kuti Mulungu adavomereza zimenezo, kumvetsetsa ndi kukhululuka. Baibulo ikunena kuti atadziulula Josefe Abale aja adazolika nkhope zawo pansi. Abale aja adali amanyazi. Abale aja adakhudzika kwambiri. Abale aja ankaganiza kuti Joseph aamanga, aawumbudza, aalikita. Abale aja adali nkhawa zochuluka. Joseph akuwauzana kuti, tandiyandikirani, musendeze kuno. Onse aja adasendeza. Joseph akubwerezana kuti, ine ndine Joseph amene mudandigulisa kunditakata, ndineyo amene mudandiponya mdzenje uja, ndineyo m'bale wanu wang'ono uja, ndineyo kamaloto kaja, ndineyo kankanjo okongola kaja, ndineyo amene mudanditakata ndi maishmael mpaka nene nkudzafika ku Ijipiti kuno, ndineyo. Abale anga, abale anga, chonde, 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 musapwetekedwe mtima. Kuimvetsetsa nyengo, mtima wanu usapwetekedwe. Musadzikwiyire nokha, mabrothers yanga. Chonde, chonde, musadzikhumudwise kuona ngati mudandichitira choyipa. Aa, akwauza kuti, abale anga, mverani, Mulungu adachita pulani yoti ine nditsogole patsogolo panu kuti ndidzathe kusunga miyoyo yanu. Kutaku zimene zidachitika zija sindinu Jehova, idali pulani yake kuti ine ndidzakusamalireni, chifukwa chakuti padusa 2 years za njala, moti kwatsala 5 years dziko likhala ikuvutika, dziko likhala ikukulukutika chifukwa cha njalayi. Koma kumwamba Mulungu wa atate wanga adavomereza kuti ine pano ndifike kuno mwa msanga, ndipo adavomereza Jehova, adagwiritsa ntchito inu achina Rubeni, adagwiritsa ntchito inu achina Isakara, adagwiritsa ntchito inu achina Simeoni, adagwiritsa ntchito bwana Yuda. Nkhanza zimene mudandichita, ku zonse zimene mudapanga, kakundivula mayala, kakundigulisa kuja, idali transport, idali njira yokhayo imene ikadapangisa kuti ine ndidzakhale mfumu dera lino. Kumvetsetsa, kumvetsetsa, kumvetsetsa kuti zidachitika idali pulani ya Mulungu. Kuteku mzimu umene ukusowa, mzimu umene ukusowa. Ndinena pano, ena pa ubale akugwebanabe, mtendere palibe, chifukwa kuti m'bale wawo adapanga nkhanza kalekale. Ndimafuna ndilize khwerere, believer, ndimvetsere bwino kwambiri, ndipo ndimvetserapo pasakhale kumvetsa kokha, koma kumvetsetsa. Zidachitika abale ako kukumira mtima, plani ya Yawe. Ena nukuti mufike pamenepo ni nkhanza za abale anu. Ena nukuti mufike kunja kwa abale anu adakutayani, ndipo kukutayani kwa abale, mabungwe adakutolani. Akadati m'bale wanu uja uyambe kukulipirani sukulu, mbuzi yake idali imodzi, akadangolipira, mukadaoneka kuti muli ndi makolo kukulipirani ambuzi imodzi, and zikadakuvutani. Koma kukanikika kwa abale anu kuti asayipereke mbuzi, ndikunena kuti gawo lina ndi pulani ya Mulungu kuti inuyo mabungwe akuloleni, akutoleni, akuphunzitseni, chifukwa pakadapanda mabungwe kukugwirani pamkono, abale anu atakana kukulipirani sukulu fees, ndifuna munimvetsa pamenepo, simukanapita ku university, college simukanapita. Ankulu anu aja akadatha kukulipirani ku college ino, mundivomeza kuti, oh yes, sizikadatheka, sizikadatheka, sizikadatheka. Adakuchitani nkhanza kumtundu, adakutayani kumtundu, abale anu adachita choyipa payi. Ndifuna mumvetsetse, Mulungu adalola kuwaumitsa mtima abale ena. Abale anu nga ndalama ndithu, koma sadalole kuti aime nanu nthawi ija. Pulani ya Yawe kuti mukumane ni mzungu wina wa missionary amene amadziwa kuti ndaphunzitsa munthu, mpamene munthuyo ali ni masters, ali ndi PhD, osati pepa la form 4. Ende zidachitika, Mulungu adachita pulani kuti abale anu akutayeni, abale anu akukaneni, kuti mufike pamenepo lero. Ndiye mzungu mutakhoza four adati, no, tiye, pita, upite college, upite ku university. Mutapita kuja, mudachola diploma. Mzungu akuti, aa, sudafike, tiye Ndikumenya digiri ati aa, sudakwane ti kumenya masters, aa, sudakwane ti mpaka na PhD. Ena mwedzi maudindo dzikulu dzikulu, ndikukamba ndi ena mundivomereza, ndinu maprofesa, ena madokta, ena manesi, ena maaccountant odalirika, ntchito zapamwamba, ena mafumu, ena ndinu zinduna lero, ena mabwana amabizinesi akuluakulu, zoyenda zimabenzi, zimaRangers, ma MP. Muli bwanji nonse? Zidatheka zimenezi, Mulungu adapanga plan. Anti anu adakukukutirani mano, ankulo wanu sadawerengere za inu. Mulungu adalola zikhale choncho kumvetsetsa nyengo kuti mufikire pa mkakankaka wanu. Jehova adagwiritsa ntchito abale kukumvetsani kuwawa, adagwiritsa ntchito aneba kukumvetsani kuwawa, adagwiritsa ntchito opemphera nayo kukumvetsani kuwawa, kuti mufike kuti pano ndikuchoka, ndikakhale kwakuti ndimati ndiyawe, ndiyawe. Ena bambo anu weniweni kukuonongerani tsogolo, kukuthamangisani, "Choka, choka, choka, ndisakuone m'maso mwanga." Zotsatira zake ndinena pano, muli pa mkakankaka. Mulungu adagwiritsa ntchito zimenezo, adagwiritsa ntchito zimenezo. Haleluya! Ena anu akadapanda khala nkhanza ma abale anu, bwenzi mutatenga mimba muli ku primary. Koma nkhanza za abale anu, kungobwera kusukulu, kukutsekera mu mpanda, kumangirira pa chingwe, "Usayende, usayende." Kungomva kuti iyi mwana wanu kusukuluku akangoweruka Sunday 7 akumayenda ni mnyamata wakuti, nibwera, "Iyayi, nimawerenga naye, nimapanga naye madisi." Ndi achimwene anu kugwira nyamata chakumulikita, kumthidzimula mpaka ne mmasowa munthu nzanu. Inu nkumaona ngati abale anu oyipa, kutsekerani kumpando, kupangani zinkhanza. Anzanu onse amene adasidwa pa ufulu adatenga mimba ku primary ali standard 8, ene sukulu yawo idasokonekera. Ena adatenga mimba ali ku secondary. Koma inu chifukwa cha nkhanza za makolo, pulani ya Yawe kukupanga nkhanza, kukupana, osakupasa ufulu uli mwana. Ndikunena pano uli pa mkakankaka. Mulungu adagwiritsa ntchito zimenezo. Ena ndi mboni kuti koma ankulu akadafoka ndikadalowerera. Ena muli pa banja lero, pakadapanda makolo anu kulimba, bwenzi banja mulibe, muli ndi ana 11 opanda bambo ake olozeka. Koma lero muli pa banja lero, Mulungu adagwiritsa ntchito nda ena adakuchitani nkhanza, ena akakutsekerani kumpanda, pakhomo panu padali agalu, pakangobwera nyamata, "Gwira mume," mangu athamangisa, kenako munyanyale, musadye nsima, "Bwanji mukundipanga chonchi?" Zonse zija Yawe adagwiritsa ntchito kuti mukhale muchimene muli lero. Mumamvetsa nyengoyo? Nyengo mumamvetsa? Kodi mukudzimvesesa zinthuzi, believer? Mudzimvesesa? Nthawi zinanso ufulu ukachuluka makuonongera tsogolo. Ndikuti nthawi zina, chifukwa si nthawi zonse. Mulungu amagwiritsa ntchito nyengo zina zolimba kwambiri and kuseka kuti ukadzafika mmawa udzamvesese, osati mukhalebe pachidani ndi Rubeni ayi. "Andidalisa ine," Joseph akuti, "musadzikwire nokha." Joseph akuti, "Mtima wanu usapwetekedwe. Sindinu amene mudanditsogoza kuno, sindinu amene mudandigulisa, koma Jehova ndi amene adavomereza kuti zonse zija zichitike kuti ndikhale patsogolo panu, ndisunge miyoyo." Ndi njira ina, ndilibe nanu mlandu, ndilibe nanu zifukwa. Rubeni, inu ni my brother. Simeoni, tandimvera, ndilibe chifukwa nawe, ndakhululuka. Zidachitika chifukwa cha Mulungu. Pakadapanda inuyo kundigulisa, ndikanafika bwanji ku Igupti? Pakadapanda inu kundichitira nkhanza, ndikanakhala bwanji mfumu? Mukadapanda inu kundichitira nkhanza, akadandidziwa ndani? Farao akadandidziwa bwanji ngati inuyo simunachite choyipa? Mayi Potifara kundinamizira konse kuja, sindinu, adali Yawe kuti ndipezeke kundende, ndikumane ndi antchito a Farao. Sinu, koma Jehova adalola. Zina si believer, umakhoza kunamizidwa, iwe nkumadabwa, "Ndachimwa chani?" Tamvera, Jehova vomereza kuti chachikulu chichitike pamoyo. Ndikukamba ndi wina akungolira zona. Zona ine angandinamizire chonchi ine? Tamvera, Mulungu avomereza kuti chachikulu chichitike, ene njira yake ndi imene zikuchitikiramo. Wina ntchito ayimisidwa. Tamvera, chachikulu chichitika, zako akubwezera, chifukwa zimveka kutsogoloku kuti iwe solakwa. Muyuda, ndimvetsere, ngati uli Muyuda, sunga chiyero, koma udusa munyengo za panic, ntchito kukuyimitsa, ena chaka chathunthu, ena miyezi. Tamverani, Yawe, Yawe, Yawe amalola nyengo zikhale choncho. Pempho langa, uyimvetsetse, chifukwa kumva ndi kumvetsetsa nzosiyana. Mvetsetsani nyengoyi. Rubeni asakhale mdani wanu, ankolo wanu asakhale mdani wanu, anti anu asakhale mdani wanu. Lero muli pabwinobwino, koma kumanena basi, "Eh, inu ndikukuwuzani abale, ndilibe mbale ine, ndilibe anthu." Ayiayi, brother anu wamkulu, ah, munthu ayipa kwambiri amenocha, adali ndi mbuzi zitatu, koma kulephera kugulisa imodzi kuti andilipire school fees, mpaka ine adanditenga ku orphanage, mzungu nkundilipirira zonse. Simukudziwa kuti ndi Mulungu adawimisa mtima m'bale wanuyi kuti mufikire mapepala onse amene muli nawo. Simukudziwa zimenezo, mukuntengabe ngati woyipa brother wanu. Bwanji simukumvesesa ngati opemphera? Idali njira ya Mulungu kuti mukumane ndi mzungu ameneyi, mufike pa orphanage imeneyo. Idali njira ya Mulungu kuti mupeze thandizo. M'masukulumo muli mathandizo msukulu, haleluya. Bursary imene chakuti muipeze ku sukulu, chifukwa chakuti sadalipire akumtundu, chemwali wanu adakana kulipira. Zotsatira zake ena adalowerera, sizimamaliza sukulu. Ndinu bwana pa, ndi mukukumbukirabe term ina yake sadandilipirire, mpaka nakuthamangisidwa ku sukulu, ine kukhala mmudzi kwa mawiki 2. Aphunzitsi kukambena, "Aa, uyu bwanji timulose pa bursary iyi?" Padabwera ena mabungwe, "Tamtengani, ni mwana wanzeru kwambiri, koma sukulu sadalipidwe kwa term inoyo." Kenako adakutengani, ndi mukuzifukulabe mpaka napano. "Ndidakhala mudzi 2 weeks." Eh, chibale chimene chine lero mwaona ndili pabwino, mwamba kunditsata. Chokani, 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 chokani! Inu, inu, tamvetsani zinthu, tamvetsetsani zinthu. Mulungu adalola choncho kuti mukumane ndi othandizawa. Mulungu adalola kuti muchitidwe nkhanza pang'ono kuti mukafike ku tauniko. Mulungu adalola kuti zinthu zanu zilimbe kuti mupite kunjako. Mulungu adalola kuti zichitike motere kuti mukumane ndi Mr Bandayo. Mundimva? Pamachitika ngati kankhanzankhanza, pamachitika ngati kupweteka, nyengo zino sazimvesa, misozi kugwa m'maso. Yehova akukonza pulani kuti ukumane ndi nthiti yako. Ndikulankhula ndi wina, adachita kulemba mbuku mwake, "Sindidzayenderana nawo, sindidzayimbira foni." Mudabolokana bolokana, banja tadachitira choyipa mzaka za ma 2000, enati 1999, zidapangika izi, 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 ndili ku sukulu. "Sindikuwafunanso kuwaona makolo amenewa ndi bambo anga, akulu awo, anthu oyipa." Ndikunene pano, Mulungu adavomereza choncho. Zimvetseni, akhululukireni, yambani kuimbira nawo foni, apaseni moni ndi abale anu, apaseni moni ndi anti anu. Jehova adapanga pulani kuti mufikire pamenepo. Lero muli ku UK, musamaweruza abale anu dzakalekale. Aa, Jehova adavomereza kuti aume mtima kuti mukhale muli pa town ya UK, muli ku England, muli ku Americako, ku Australia, muli uko ku Brazil, dzuyenda kumeneko. Mulungu adavomereza mukhale kumeneko, mugwire ntchito kwa mapaundi, kwa madola. Kuno arudzavuta kwa chagwa chagada p kulandira zima 1000 zambiri, koma zikunguthera chigumu ndi nthochi. Yawe adavomereza kuti mukhale pamenepo. Yawe adavomereza kuti mugwire ntchito kunja. Yawe adavomereza mukwatidwe ndi mamuna ameneyo. Yawe adavomereza mukhale ofesi imeneyo. Koma kuti mufike pamenepo, mudadusa mukulukutika kwambiri. Mulungu adagwiritsa ntchito ndikukuchitani nkhanza. Asakhale adani anu. Khululukani, mudye nawo pamodzi. Khululukani, muyambe kuyenderana. Khululukani, muyambe chita zinthu zonse bwinobwino. Khululukani, yambaninso kulumikizana. Khululukani, khululukani. Mwaitane, mwaberekana angapo, sakuwadziwa abale anu. Abwere aone mwananga oyamba ndi uyu, uyu ngwachitatu uyu. Khululukani, khululukani, khululukani. Enanu, enanu, ena nimanena mbuyomu, abale anu adakudyerani ndalama. Pena amafuna kuti akuphunzitseni Jehova kuti uyu, uyu musandalire kwambiri. Oh, haleluya! Ndikunena kuti tamverani, imvetsetseni nyengo, kuti Mulungu adavomereza zikhale choncho kuti mupulumutse zambiri. Mulungu adavomereza muduse mupanike mmenemo kuti mufike pa ulemerero lero. Mundimva mp madokota anonse? Mundimva inu amene muli kunja? Mulungu adavomereza. Joseph akuti, "Sindinu amene mudandigulisa, koma ndi Mulungu." Tikamvetsa chonse bwinobwino chonchi, tikamvetsetsa tonse bwinobwino chonchi, kuti mavuto amenewa si abale anga, koma Mulungu adavomereza kuti ndifike ndili pano, tamverani, tikhululukirana, tiyendera limodzi, ndi mzimwera atiyendera, titukukabe, ndipo anthu adzaona ulemerero. Ndimati ndilise khwerere, mvetsetsani and khululukane. Tisiyane pamene pampaka nammawa. Arare, lolani timvetsetse nyengo, timvetsetse mmene ife tinadusira, timvetsetse nkhondo zathu, timvetsetse kupwetekedwa kumene ife tidadusamo, timvetsetse. Ndi patokha sitingathe, tikukufunani. Nthandizeni mwana wanuyu, ali pa udani waukulu ndi zopweteka zimene adadusa nazo, salankhwana ndi akwawo. Mulungu, lolani kuti amvetsetse kuti ndinuyo amene mudapanga choncho kuti iye akhale pa chimene lero ali. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.